Pamiarsa, Desa Adat Seraya Karangasem mawali ngamargiang parikrama Seraya Culture Festival warsa 2024. Festival puniki kamargiang daweg tanggal 24 kantos 26 Oktober 2024 sane lintang. Seraya Culture Festival antuk tema Cenggama puniki nyarengang panyatusan seniman lokal saking Desa Adat Seraya. Manggalaning prawartaka Seraya Culture Festival, I Wayan R. Supertama nguningayang, Seraya Culture Festival antuk tema Cenggama puniki kaangkat saking basa Sanskerta sane mateges kauripan. Tema inucap kaambil sangkaning anut ring pangapti Desa Adat Seraya sane meled nangiang malih kahanan ekonomi krama malarapan parikrama seni, dresta miwah budaya. Festival warsane puniki boya malih nyinahang dresta kemanten, nanging nyarengang panyatusan seniman sane nyinahang karya seni sane kaduenang sane kawedar marupa sesolahan. Mangda parikrama Seraya Culture Festival setata ramia, anggan dane nyarengang krama langkung 300 diri seniman saking Desa Adat Seraya miwah wenten 100 diri pragina pendet sane masolah pinaka acara pamungkah sane kamargiang daweg tanggal 24 Oktober lintang. Supertama ngawewehin sajeroning Seraya Culture Festival, kaangkat taler seni miwah budaya sane prasida nyokong panglimbakan ekonomi wisata madasar budaya, sapisanan pinaka utsaha nglestariang seni, dresta, miwah budaya Bali sane wenten ring Desa Adat Seraya. Supertama ngaptiang malarapan antuk parikrama festival puniki, para wisatawan mancanegara wiadin domestik mangda rauh malancaran ka Karangasem, pamekasnyane ka Desa Seraya, sapisanan nyaksiang makudang-kudang kesenian miwah dresta sane wenten ring Seraya inggih punika Gebug Ende. Satios punika, Bendesa Adat Seraya I Made Salin nguningayang, sane pinih utama kasinahang sajeroning parikrama pelestarian budaya puniki wantah Gebug Ende Seraya pinaka ikon Desa Adat Seraya. Gebug Ende nenten pacang kapanggihin ring wewidangan tiosan santukan pinaka dresta sane kaduenang Desa Seraya. Kabaosang dresta inucap kantun kalestariang rauh mangkin ring Desa Adat Seraya. Dresta inucap kangken pinaka srana nedunang sabeh rikala masan panes kadi mangkin. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.